Ale to było dobre. Poszło. Ja jestem Niklaus, jest ze mną Kamil. A to Dzień jest dobry. CSGO. I dostałem Lutsa. I to jest stream. I tak to będzie wyglądało. Czy live z Minecrafta za 500 zł aktualny? Tak, za 500 zł zrobię. Kurde, a nawet ja z Mikołajem pogram. Dobra, co my gramy, Kamil? No, jak to co? No, życiówkę, nie? Ale jakie w ogóle, jaki tryb, co w ogóle, co my robimy? No, mi się wydaje, że Ja już normalny. Nic nie pamiętam w tej grze, co się grało. Dobra, graj ze znajomymi. Dobra, to ja wychodzę. Wyjdź do menu głównego i mnie zaproś. A ja muszę chyba być online, nie? Na Steamie. Tak, Zresztą ta gra jest tak zrób zwykła. się. No, zrobiłem się online, więc blog zaproś. Także widzicie, sytuacja jest taka, że ja w CS-a ostatni raz grałem 50 lat temu. Dobra, Filip, dzięki za poradę. Ty masz jakąś taką ładną... O stary, ja mówię w grze, nie chcę mówić w grze. To wyłącz sobie. Okej. W ogóle za głośno, tak... Opuścić? Co? Opcję audio muszę opuścić poczekalnie? Lol, ale głupota. Czy mogę wbić? To niech tam wbija, kto chce. Lol. Czekaj. Ja tu mam w ogóle jakieś... Co to jest? Aha, zaproszenia. Ostatni sojusznicy. Co to się w ogóle podziało z tą grą? Siema Oczek, witam wszystkich. Koło czatu masz pasek mikrofon, przy czacie wciśnij. To menu w ogóle inaczej wyglądało. Okej. A czemu tutaj muzyka w gierce jest taka głośna? Jest jakaś muzyka? Ja mam wyłączoną chyba. Dobra. Co? Żeby zmienić opcję Daj trzeba zapisz wyłazić raz. bez jaj. Już. Albo dołącz, okej. No. Dobra, Daj to już ten będzie bez muzyki. O, halo? Dobra, kogoś Dalej mnie tam słychać? Nie, nie słychać cię. Halo? O, Ej, tak. był jakiś dźwięk jak z Quake'a przed chwilą. No bo to są takie, wiesz, bo to jest kopia Quake'a ogólnie, nie? A, takie... Aha, okej. Dobra, to gramy. Ranga jest no nie, zbyt no bo wysoka. bioma tą faktycznie. rangę, to my nie pogramy z biomą, Elo. niestety. No. My nie mamy rank, kurde. Bio, nie możesz mieć rangi, widzisz? Ty miałeś Musisz jakąś spaść. rangę kiedyś w ogóle? Tak. Jaką? A to dobre pytanie. No kurde! A to musisz wyłączyć jakoś chyba ten... Aha, gdzie to się robiło? Nie wiem. Co oni tu w ogóle... Znajomi i zmieńcie. potrzebują zaproszenia. O, Co? aha, bo ja tu w ogóle przecież ten... Tryb, dobra. Ej, to na początku jakaś rozgrzewka. Turniejowy. to No to nie, wyścig zbrojeń, albo coś ten To deseń, deathmatch sobie damy. nie? No. Na grupę operacji Hydra ja tego nie mam wykupione. Ale to chyba... tak można było grać, nie? Na razie, kurde, gramy we dwójeczkę i zobaczymy jak to Dobra, wyjdzie. hopie, na daście. O, stary, a Dice tak to jeszcze gra? Przecież już jest niegrany. No to my zagramy, no. Okej. Można zagrać z rangami, ale trzeba mieć pełny skład. Widziałeś? No ale po co my sobie mamy wziąć, kurde... Kogoś rangi, lepszego? Ja nie chcę ginąć od razu, ja bym coś poszczelał wbrew pozorom. Ja wiem, że ja nie umiem i nigdy nie umiałem, ale no... Dobra, dajcie mi Mikołaj. szansę. Lecimy. Wyklepać plecy. Klatę. Chcę się stasować może? Tak. Lecimy, Mikołaj. Dobrze, panie antyterroryści, bo my są Od B się porządni kupuje, ludzie. pamiętaj. No, faktycznie. Ej, a ja chyba miałem jakiegoś właśnie golda. A moje M4 ładne. Ale oni te dźwięki zdupili i to już tak nie będzie fajnie. Ale Mikołaj, gramy z botami. Chyba, że się będą dołączać. No chyba się ktoś dołączy. No na razie jest bot Hector w Łodziu. Czekaj, Dalej. czułość myszy mam jakaś dziwna. To jest w ogóle nie mój Dalej, celownik, z idziemy. którym ja grałem. No to będzie dobre granie, Kamil, ci powiem. A po co ci celownik, stary? Masz myszkę na środku, masz. Okej. Idę na Ej, ale No. nie, my tu same Tak. boty mamy. na shorta, kurde. No właśnie, dlatego mówię. Daria, nie rób mi żadnych kanapek, bo ja sam narobię kanapki. I ustawiłeś trudność botów. Ale... Co? Nie, dobra, zaraz z tego wyjdziemy.
Takie i na przestrzelanie, No. bo nie grałem w to milion lat. Dobra, w sumie czuło się... okej. To mam jakiś syf na biurku i... Lol, dlaczego jak ja do niego strzelam na wprost, to pociski lecą na boki? Hubk jest lepszy pod tym względem. Celownik poziomie głowy. Zaczęło się! Zaczęło się! Stary, ja chodziłem z tym, z celownikiem w chmurach i powiedzieli, że wtedy dobrze, wiesz? Tak mam chodzić. Mhm. Słuchajcie, Na powiem poziomie tak. głowy. Ale nikt nie był mi w stanie wyjaśnić, gdzie ta głowa będzie się zaczynać, jak na przykład zejdę po schodach. Wiesz, o co chodzi? Ja powiem... Głowa się Kamil zaczyna na szyi. O stary, to To będzie ciekawe, ci powiem. A kulkę w myszce wyczyściłeś? No właśnie chyba nie muszę wyczyścić. Ej, ale o co chodzi, że celownik w ziemi? Czy to jest celownik w ziemi? Ej, ja w ogóle nie umiem... Nie, teraz jest na drzwiach. Te Tu jest M4 ziemia. ma taki dźwięk zjebany, jak ja ostatnio w to grałem, to miało fajny. Ja teraz jakoś w ogóle nie czuję tej broni. To jest taka wymówka. Poskakałem sobie. O! Raszuję go, kurde. To nasz. Rush B. To ty w ogóle! A, faktycznie. To ty! Jaki mam sens i TPI? No jakieś, no co, 8000 DPI, bo Jaki takie mam myszki sens? zarąbiste teraz są. Nie ma sensu, chłopie. Sensu nie ma istnienia w ogóle. Jeżeli kurde nie rozdam tych słuchawek dzisiaj, to ja... nie ma sensu. W ogóle nie ma rozdam. sensu niczego. No. O kurde, stary. Okej. Wylecz się. No sorry, nie znalazłem apteczki. Tu powinny wprowadzić jakieś apteczki, bandaże. Lunetę na przykład, żeby można było zamontować. Nie? Mhm. No. To by była fajna gra wtedy, to by my może grali nawet. Czytałeś moją wiadomość na Facebooku? Nie wiem, chyba nie. Albo czytałem, ale tylko tak klikłem. Dobra, Mikołaj. My już jesteśmy rozgrzani. Zaraz będziemy. Dobra, jesteśmy. Nie strzelać do mnie! Jesteśmy, dobra. Tylko, że ja mam coś nie tak z myszką. Myszkiem nie masz coś nie tak? Stary, do menu głównego. A może, chłopie, jaki maraz, ufu. W CS-ie są apteczki. To Są ja nie apteczki mam. w CS-ie? Nie, chyba nie. Live z Minecrafta za te 500 zł oferta do kiedy? Oferta do końca dzisiejszego dnia, ile by trwał? Tyle, ile będę chciał. No, także oferta taka. Moi drodzy, lutsować można, bicować, followować, donatować. No, wszystko można. Dobra, Kamil, słuchaj. To, Akcja jest podobno. taka. No, Gramy. dawaj. Opie turniejowy. O, stary. Mapy takie. O, Ja w ogóle stary. tych map nie znam kompletnie. No to dawaj, dawaj. A czemu to są tylko takie... Dobra, Dasta sobie zostawimy. Nuka A zostawimy. Duster turniejowo już chyba się nie gra, nie wiem. No, jest tutaj. Okej. Terena wydupiamy. Cobblestone'a... nie wiem. Możemy. Overpassa wydupiam. Inferno niech będzie. A jak wyłączyć Przemieszczanie muzykę na w menu? widzę. No w opcjach. Teraz nie wyjdziesz do opcji chyba. Audio. Miraża... Miraża zostawię. Głośność muzyki w nakładce Steam? Nie, to nie jest to. Nie no, normalnie w Menu opcjach. był... A, tu jest, dobra. Dobra, wszystkie te nowe mapy zostawiam. Kiedyś się ich trzeba nauczyć. No tak, dawaj, dawaj. No bo do Majora nam się przyda. No. Nie zaproś do grupy, sorry, do gry. Okej. Thank you, Richard. Jadymy. Skrzynkę otwórz w międzyczasie. Otwieram skrzynkę, kurde, co 2 suby. Nie! Wróć. Ale do...
75, Kurde! 6. Czekajcie. Raus. Na dole masz zmień uprawnienia. Wiem. Sorry, nie to. Nie ta opcja. Zmień uprawnienia. Miało być tak, przecież dawałem przed chwilą. Znajomi potrzebują zaproszenia. No. Się pojawiło. Ty, patrz, wyszukiwanie gier Prime. Tutaj też są Twitch Prime, stary? Siema Kropkowata, nie spodziewałem się ciebie w tej grze. Ja powiem tak, ja siebie też. Ja akceptuję, stary. Hopie, ale będzie a te mapy w ogóle... Das dwójka. No, stary. Świetnie. Tak gramy teraz. Świetnie. A jak się mówi? Ty, bo trzeba z teammate'ami się porozumiewać. Przecież się nie mówi. Jak to się nie mówi? Mówi się. Mówi się. No? To Na B się kupuje, a na... Na B się kupuje. Na B się kupuje. Lolololo. Hello? Nie. What the fuck? Opcje. Ja? Co za debil? Hello? Czuję, Nie. że będzie dobra gra. Stary. A nie, jednak podka. Pod K? No. Blablabla. No weź. Było słychać? Tak. Hello boys! No, przywitałem. Co my tu mamy? Dodo Jobi, Bot Wiesław, Maestro. Tom Hagen, to był prawnik z Ojca Chrzestnego. Sebastian, Inseru i CSGO Farazi Kiara. No Kiarę to znam, ale to chyba nie ta. Ja nie wiem, czy nie dać sobie inny kolor tego celownika. Jaka ranga? Brak. To jest dzisiaj pierwsze odpalenie CS-a od 1 000 000 lat. Stary. O, lud z Krakena. No, u mnie też był lud z Krakena, stary. Ej, Kamil. No. Mi spierdala myszka do góry sama z siebie. Ale dlaczego? Nie wiem. Nie, Ej, stary, na shifcie się nie biega. Co się śmiejesz? Ja się nie śmieję, dmuchałem w myszkę. No. No to tak dziwnie zabrzmiało też trochę w sumie. Się nie dmucha. Trzeba, moi drodzy Krakeny, trzeba klikać. Dobra, Kamilio, no wczytam się, ale już mi nie spamuj. Nie, Kamilio na czacie, nie do okej. ciebie. Kółeko z AWP. Ej, Kałach? Też brzmi inaczej? No jasne, że brzmi inaczej. No zasłaniać! Ej. No, w sprawie bym miał. Może przez odrzut, przez gówno. Nie, bomby nie biera. Lol. A jak się wyrzuca bombę, stary? G chyba, nie? Tak. Starczy mi na coś? Nie, dobra. Hello. Karol, Kamil, robimy tak, idziemy za nim. Go short. Short, który to jest, stary? Który to jest short? Tutaj. A, ten short, dobra, okej. Don't stop, okej. Wszystkie bronie miały update dźwięku. LOL, update. One brzmią chujowo. Go, non stop! Kurde, co za... Sorry, misklik. To oni są na naszym poziomie, Kamil. Dobrze, kurde. Wyjaśniamy ich. Musiałby ktoś tył pilnować. Ja patrzę Mam shorta, hopa. stary. Patrzę shorta. Nie patrzę dół. Zabiłem jednego! Nie, tu jest od shorta, stary. Zabiłem drugiego, stary. Nie mam naboi. Wygraliśmy. Stary. To co, to gramy fulla już, hopie, 4300 na koncie. Nie ma się co... Ej, hopie, dupias P90. Bi, gorna, go, bi. Ja, ale to... A, kurde, nie ma flashów. Trzeba na flashu. Dawaj, Będę usuwać wiadomości. Ty, co nie, jest? Daria! Niech Co piszą. robią? Co? No na flashu wbita. Zabijają się. Kto się zabija? No w tym teamie. Nie patrzę. Patrzę okno. Brama od zatka.
Dobrze, kurde, Mikołaj, dobrze. Okej, to co, kupujemy Kevika, nie? Ja już kupiłem. I co kupujemy teraz? P90, nie? Ja na P90. Go long, dobra. Co on powiedział? Go long, nie. Gadał ktoś coś? No. Nie wiem. Ej, Orange Run. ja mam może wyłączoną tą komunikację. Dobrze. Są! Garaż. Kurde. Voice Enable 1? A ja nie mam tego, ja nie mam ja nie mam w ogóle konsoli. Kurde! Dobra, trudno, przeboleję. Dobrze! Dzięki za ludco. Nic tak serca nie studzi jak poznawanie ludzi. No i podsumowane. Opcja gry. A mogę teraz to zrobić? Jak się plantuje, stary? Jak się plantuje? No na F, Kamil. O kurde. Ej, trzeba mieć bombę w rękach? Żeby splantować? Ta. No a jak ty byś chciał? Czekaj, gdzie jest konsola do włączenia? 5 i lewy przycisk. Ach, okej. Włącz konsolę, tak. A powinienem mieć... Dobra. Ja to zrobię za chwilę. Albo nie, a pójdę... A nie wiem, kurde, z kałachem. Stać mnie No na spoko. wszystko. Chodź, chodź. Dzięki mi, Jelito. Lol. A nie... Co ta bomba wydupiona? Dawać bombę! B jest czyste, B jest czyste. Dobrze, kurde. Jaka ranga? Global Elite. To on powiedział? Kurde, Rush B. O lol! For your life. Dobra, kurde, porobieni. Jaka była ta komenda? Voice... jak? A po co ja Voice wrzucam? chat... Teraz jest hajs. Voice... Dobra. Enable, ale 1, nie? Ej, Blue, coś do ciebie mówią, stary. A nie, to Green jesteś. Chyba coś nie wpisałem. Coś Ej. nie tak. Fajnie, wszyscy się fajnie rozleśliśmy, nie? Dobra. Leży. O, stary! Ale teamplay. Dobra, przeskakujemy. Kto ma bombę? Ma, dobra. Ja patrzę krótko. A, jest gościu na krótkiej. Kurde, robimy. Ty, Mikołaj, jak zabijasz? Co ty? Cio, nie chcę umrzeć, bo mi szkoda kałacha. Ty, no stary, żeś zabił, kurde, 7. Ała, no nie. A kurwa! Mikołaj. Ej, no bez przesady. Dobra, hopie, idziemy z bombą. Yy... Czekaj, Kaj się pisze do naszych. Już nie wiem. A czemu o, chcesz pisać, Oni mnie stary? słyszą? No bo chciałem po coś powiedzieć, a mnie chyba nie słychać po prostu. Dobra, dawać globala, kurde, Dobra. lecimy ich. Nie wiem co po Czemu rusku ten piszą. niebieski poszedł, kurde, w drugą stronę? Co za typ? Follow! O kurde, A nie mogę gadać? Widziałeś? A to nie był ten klawisz. Nieważne. Idź pierwszy. Mówiłeś. A ten idziemy? Tak. Ciś. No ty tam, kurde, stary, są! Rotujemy. Na krótką. Ratujemy. Jak ładnie powiedziane. CS-owo, jeszcze pamiętam. Stary, ja rzucę smoka. Smoke on the wall. Ej, ja nie pamiętam na którym się bombę wybiera. O kurde, to nie tam.
taki smoke bym powiedział, trzeba byłoby to rozrysować. To! Suba dostałem. No ładnie. Pan Lewiosa. Lewias. Niklaus to rzeźnik ksowy nalany, jeździ sprawdzone info. Ja. Jeżdża Ej, na lany. Hopie, 6 do jaja. No. Sześć A do zobacz, ile jaja. masz kili, stary. Czekaj, ja szybko subka tutaj, myk, myk, myk. Wszt. Dodajesz słupka? Dziękuję pięknie za suba. O, już dodany. Kurde, też bym dodał. A dostałeś? No nie. A. No, nie chcą, wiesz, nie chcą. Ej, a od jak ja gadałem w grze, to mnie było słychać, nie? Nie, znaczy wcześniej, no za pierwszym To razem. było. No dobra. No. Stary... Dobry flash. Ja pamiętam, tak Izak mówił. Pa. Patrz. Dwa! A! Jeden porobiony. Trzy na 2. 3 na 1. O kurde, rzuciłem broń. No i co, można się kulturalnie, moi drodzy, bawić? Można. A ja sobie zagram z najbardziej tym, lamerskim, hopie. Stadtrack SG. Łe, idziemy. Łe, Stary, łe. mam Jakie to, fajne. mam bombę. Niklaus otwiera... Nie, Niklaus jest w Idziemy środku. shortem? Klapsznityt. Cześć, patyk. Mów coś, no kurde, mówię coś, nie? Cały czas. Dzięki za luca! I'm planting the bomb. Bomb has been planted. Kurde, wpisywałem te Voice Enable 1 i nie działa. Panie. No to niezły smoke. Strzelają się, słuchaj, na B. Jak ktoś może grać słabiej od nas, to jest do mnie niezrozumiałe. No, na dole. Dobrze, dobrze, dobrze. Pojedź go. Pięknie. Ustawienia... czekajcie. Czyli zagram teraz takie Ustawienia też nie audio... raczej. Głośność VoIPa. Włącz głos w tej grze. Naciśnij, by mówić. O. Okej, Good team. dobra. I know this is... Look your score and pick. Spadłem. No gdzie ten z bombą idzie? No co ten blue? Kurwa, głupki. Ej, ten na B poszedł. Zabiłeś go? No. Stary, ja tam rzucam kukowy. LOL! Patrz. LOL! No, ej. Nifres. Co? Sup. Subek. Kawern, dzięki wielkie za resubskrybowanie kanału. Dziękuję bardzo gorąco. Ej, Pado, Piąteczka. oni tylko biegają. Gościu, staty 11 na 3. No, No halo. fuck off. No 4 na... Fuck Dwa. off. Dziękuję bardzo. Ja w CS ostatni raz grałem, jak wyście wchodzili w fazę prenatalną. Rotujemy, stary. Ładnie powiedziałem, nie? 169, kurde. B, jest tam 160. gościu. Gdzie? Krótka. No, w bramie 165 jeszcze. 165 to dziś chyba, no. City. Gdzie jest bomb? A! Lecy! Długa. W sumie nie wiem, to jest długa jeszcze? No kurde! Jak go miałem zrobić, no?
O. Taktyk. Cichutko, cichutko. Dobra. Go B. Celownik na poziomie głowy. Poziomie chuja. Go fast with flashes. O, ładnie powiedziane. Kurde, zaraz zaktualizujemy O 169. kurwa, też Fajnie. rzucili. O, no to... Ładny flaszek. MVP, City, To jest don't go, Francuz chyba jakiś. yellow, O, stary, tyły! fucking A, weszli, kurde, tym schodami tam. go B, orange, come B, fast. Dobrze go do. Okej, wybuchnie, zobaczysz. O to chodzi, Kamil, żeby wybuchło. Hek. Ty sobie to zmieniasz z bronią scrollem? Nie. Sebastiano się rozłączył u Od nich. nas? U nich. Aha. No dobrze. Na naszą korzyść to zawsze jest, wiesz? Celownik na poziomie głowy chuja. No dzik, moi drodzy, no Niklaus, czego się nie dotknie? Ty chyba Smurf. No, niekoniecznie. Siema. Długa cysto. Dół cysty. Ja miałem Jeszcze kiedyś... jeden. Oj, kurde. Okej. Najwyższa ranga w CS-ie jaką miałem i jedyna to był Gold 4. To było bardzo dawno temu. Kiedyś. Przysięgam, że grasz na poziomie Orange Double drop me, AK. bo O kurde, to żeś mi... Yellow. Dziękuję. Uuu, Taką- kurde. Komplement! Ale nie uważam Wreszcie, tak. wreszcie nie ten. orange drop, Wreszcie nie... celownik na poziomie tam czegoś. Weźcie mnie nie jebią, Ino. No. Tak, właśnie. Tak w PUBG czy coś. Jakie bany hopy, no co wy? Kurde. Ej, co się dzieje? Czemu Co to oni tak jest? zabijają? To jest Halo? Ej, a oni się nie O, wyjebują? kurde, plecy! sorry, Pado! Aż dzisnął. O, pff. O kurde. Kurde, czy oni by mogli nie pisać hopie po turecku, albo po No nie właśnie, wiem... nie wiem, może są ograniczeni tylko na swój świat, no. Niedługo na cały Siema, świat. rzeźnik. E, No, tak może być. Dzięki za, moi drodzy, Lutz, Kraken Pro V2. To trzeba poklikać, kurwa. A ja miałem kurde zaktualizować, a to zaktualizuję za chwilę. Kliku na patyku. To 69, słuchajcie. Jeszcze 11 i Krakeny kurde polecam, a wtedy się lepiej gra w CS-a podobno. Ja. Napisz im Jarak na czacie. A to jest coś brzydko pewnie po turecku, tak? A może Jarok? Ej, będzie P16 do... Ej stary, u nas nie ma jednego stary. No, a byli jeszcze niedawno. Co oni się, kurwa, plecami odwracają do... Do nas? Nie, do wroga. Subek! Dubek! Ratata! To. Kamilio. Co tam? Dużo, A nie ja. dużo miłości do Kamilia poproszę. Mam gościa od tyłu. Where? And here it goes! plant. No nieźle. Thanks a lot. No. Dziękuję za suba, bardzo pięknie. Ja już tu sobie doliczam. Moi drodzy, 216. Kurwa mać. Ale mnie kręgosłup boli. Go B. Gdzie idziemy? Okej. Co B? No go B i kurwa Go B. idą na prawo. No to stary, chodź. Sfeluchy. Będzie do jaja. O stary, No co to jest? ja. Ej, oni mają same boty. Dwa boty w sumie. O, ten nie wiem.
Można i tak się bawić, no. That was quick. Se banana odbezpieczę. Mikołaju. Jest dobrze, nie? Wszyscy po I'm the mid, MVP. guys. I stay mid. 2B2. To? A co on mówi? Przecież wy... LOL? Aha, możemy... się Aha, stało? bo teraz wygramy... Dobra, bo teraz do 16... Dobra, do 16 się gra, nie? Bo to zmienia drużyny, nie? I stay mid, guys. 2B2. Mój ulubiony pistolet. Ja Muertosa biorę, stary. Takie Ej, trochę eko, ale I teraz trochę nie. zaczniemy przepierdalać i przegramy, nie? Możemy wziąć bombę i uciec Bomby z stąd? B. Okay, okay. Antis. Shoot. Ej, a może mu coś zanucę? Takiego tureckiego. Eee, Turup, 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 tarara. It's short. Ich kann nicht. Light, orange. That's the... Jeb. No i to porobieni. I to poszła kosa, widziałeś? O, stary. Już czuję tą rangę. Jeszcze ci dropię srebro 3. Aaaa! Wydmuchałem wydma piaskowa. Ura! Srebro 2. Ale mamy rangi Kamil i ojebia. Ej, dlaczego po jednym meczu dostałem rangę? Nie wiem. No ja też, no wszyscy mnie dostali. Ja Tak czuję żeśmy się, dobrze grali, Kamil. ja no. czuję się trochę niedowartościowany tą rangą, powiem ci jeszcze po jednym gierce. A co to ty mi byś się chciał inaczej. wskoczyć do, co, do kopie kałacha od razu? No a nie? Kurde, stary, idzie na giveaway. Wydma piaskowa, ewidentnie. Ludzcy poszły, no dobra. Stary. Aha, bo jak miałeś Data rangę, to zdobycia, starczy jedna patrzcie. wygrana. Dobra, Kamil, Widzieliście? Ej, robimy tak, No. wywalamy Dusta, Dlaczego? bo już graliśmy, no. Parara. Będzie na giveaway. No to co? Nie można rozpocząć wyszukiwania meczu, ponieważ twój klient wymaga aktualizacji. Zresetuj grę. Też tak Lol. mam. Dlaczego? Czy ktoś wie, o co chodzi? To jak nam dało kurde rangę, to musimy zresetować grę? Weird. No zobacz. Może nas już pobanowali, bo my za dobrzy byli. Właśnie wszedł update. Aha, aktualizacja przed chwilą. Aha, Mikołaj, trzeba wyjść. no dobra. Dzięki wielkie za ludce, dziękuję bardzo gorąco. A ja jeszcze muszę zaktualizować, słuchajcie, listy subskrybentów. A ja mam zaktualizowane, ale na przykład jakby ktoś w tym momencie chciał subnąć, to bardzo chętnie, zapraszam. Bardzo chętnie zaktualizuję jeszcze znowu, nie? Tak, patrzcie, pobiera się faktycznie. Aha, Już. u mnie też już. Za dobrze jesteście i was sprawdzają. A bez to. Pewnie Izak tam siedzi po nocach. Ja. Ej, stary, aż sobie zjem kawałek sera. Zjedz, Kamil, zjedz. Czekaj. Może zombie dodali. Albo czołgi. Albo czołgi zombie. Tak szybko, o tak szybko. Bę. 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 Shit. Jest zombie mode. A no ja, faktycznie. Dobra, Mikołaj, daj zapkę. Okej. Kurde. HS mi HS mi autohosting. Dziękuję bardzo, hardeszny Hearthstone. Jesteś dostępny na Steamie? Aha. Jesteś, okej. Nie mogę cię zaprosić? Why? Nie wiem. Okej. Kurwa, jaki klank. Ja cię zaprosiłem. Okej. Kiedy sponsorowane odcinki z ruletki na YouTubie?
Ej, Ja jakie ci- ustawić mapy? Bez Dusta. I Dusta? bez... Co mam zrobić? Nie wiem, no bez Dusta. Dobra. Jakbym zapłacili, nie wiem, jakby zapłacili dużo pieniędzy, to bym mógł zrobić, bo ja bym ten film tak zrobił, że wyglądałby poważnie, a każdy by wiedział, że ja robię bekę i po prostu nikt by się nie oburzał. No, znaczy większość by się nie oburzała. Także no, szłoby to zrobić. Wszystko jest kwestią pieniędzy i dogadania. Ja jestem człowiek sprzedajny. Zaradny. Sprzedajny raczej. Do przekupienia. Jakaś gra, która wzruszyła mnie? No było kilka takich, kurde, tylko... Jakie to było? PUBG, jak się ginie za 5 Dokładnie. minut. Mi się... Później... Za ile osób gramy w LoL'a? Jak dostanę 1000 zł donate'a do końca streama dzisiaj, to mogę grać w LoL'a. Muszę się cenić, bo tu są takie czasy, że muszę się cenić. Ej, mam dziwne pytanie. Luc, można klikać. Co? Ser pleśniowy w postaci Camembert, No, który jest ważny do 19.07, no, który był otwarty. no. On tak lekko nadal dojrzewa? Kamil, no, jest popleśnieje, to ino lepszy będzie. Ale serio się pytam. Nie wiem. Przecież im więcej spleśniały, tym droższy, nie? No! Stary, jak będę żygał... Nie, to jak już to się zesrasz. Żygać nie będziesz. Dzięki... O stary. Twój stary dupi komary. Nie znam tej mapy. Powinienem zaakceptować. Kurde, no i teraz co? Muszę czekać na przerwę, żeby móc zjeść serek. Wsit. Kacyk męczy? Nie, Madzia, gdzie tam? Jeść mi się tylko chce. No, kacyk nie męczy, to poprawiamy. Nie no, nie mogę. Nie, Bych nie jechał, Mikołaj. hopie, bych nie jechał pociągiem o 7 rano, to by się mogli zdupić nawet. Ze stołka. Wow! To. Helikopteru się wyskakiwa. O stary! Ale A to fajna ja... mapa. Nie, nie grałem na tej mapie nigdy w życiu. To będzie ciekawy mecz. A tu się hosty bierze. Tak? Fajnie. No. Ale to czemu ja wziąłem turniejowy... Lol? Czemu ja wziąłem turniejowy i to jest takie coś? No bo może być turniejowy przecież z hostami. Tak? No. No nieźle. Wuj, to jak cię interesuje Prime, to wykrzyknik subów. Darmowego A u suba mnie jak można was dać. interesuje darmowy sub, to wykrzyknik Prime. No, czyli na odwrót tak trochę. Ale polecam, Kabancik. bo można wygrać, kurde, w taki sposób słuchaweczki. I to nie byle jakie. Raszujcie razem, a na tero defujcie, bo są zakładnicy, polecam, działa. Okej. Czy ja dzisiaj wbijam na Openera? No. Tak. Jakby nie to. Tak. Dobra, mamy wszystkich chyba. A co A, było na 160 subów? Nie działa komenda Prime? Powinna działać. A nie, bo ją Ayano dała, to ona ma tego. Jedź wymienić opaskę pod teatr muzyczny, jest 10 minut z buta, a w pizdu mniej ludzi. Okej. Na 165 była gra. No, chciałem w niego strzelić. Dobra, No to co? no co? Eko? Ja kupuję hopie 5-7, mój ulubiony. 5-7. Ej, który to? No nazywa się 5-7, no. Ja mam Muertos, Tygrys, a nie, to są... I don't know this map, so please lead. Idę za pomarańczowym, ja mu ufam. Ma dobre wąsy. No ale nie kok blokować.
Co to tyle krwi jest, a nikt nie zginął? Mam go! Mamy go. Obity w ciule. W parzu. Stary, za chwilę nam się skończyła, bo w sumie. Prawie macie. Mam hopa. O, mam hopa. O, kurwa, zakładnika strzeliłem. No co za... Został jeden. Kamilio, nie wiem, kaj go odnieś. No, tam gdzie jest Do H, nie? wyjście. To helikopter. Czekaj, to jest u góry na dole? Gdzie No to nie, jest? chodź tędy, chodź. Gdzie ty jesteś? Dobra, idę za to. Aha. Ej, tu się będzie dobrze grało, mi się wydaje, z P90. I do przodu. No, Idziemy. Kosę mogłeś. No właśnie. fu. Szota i do tego, do owoca, proszę. O kurde, nie! O ty gnoju, ty! No. Kurwa mać. A się na niego naślisnąłem, o ja pierdzielę. Dawaj go, dawaj. Dobrze, Mikołaj. Fu. A, po co wabik w sumie? Dymny jedziemy. Kevlar to podstawa w CS-ie. Mamy tam Kevlar potrzebny. Po prostu nie trzeba dać się trafić. No, this is klucz. To jest taka rozgrzewka aj! przed nowym Call of Duty. Tak. Coś tu ciulło, stary. Molotow. Jedziemy z nimi? Prawa patrzeć. Nie ma. Nie ma. Chyba. Lewa. Są trochę na lewo. Mam go. Z prawej Jeszcze jest, naprzeciwko, prawe drzwi. naprzeciwko. Dostał trochę, obstał się. Kurde, co? Oni przestrzelują się, czy jak? Kurwa, skanują. Z lewej. Na dole jest. Gdzie? Dobra. O, właśnie tam. To dwóch. Dobrze, kurde! Tylko jaki ty dobry jesteś. Ej, pierwszy jestem. 8-0. No właśnie. Nie zginąłeś ani razu. No. Ale stary, zobacz, mamy 2 razy MVP. Kek! Kup Negewa i nim skanuj. To był taki pomysł. Trochę Royo style chyba. No tak jak Royo to nikt nie gra w CS-a. Tak, ma 100 do broda? 0. Co tam, broda? Indie? Co? Broda szuka jakichś fajnych gier indie na naszych kanałach? No na naszych kanałach gier indie to bym nie szukał. Stary. My są mainstreamowe, luje. A kto pierwszy grał w grę? O, żeż ty w życiu, No my ale... nie. Dobranoc, Karol. Dobranoc. Co, brać go? Biera go. Bier go. Ej, czy ja go... O, stary. Wyszli nam na plery. A jeszcze mają szansę, nie? No. No i co? No i kurde 10-1 już poszły staty w dół. Gastro mnie wzięła, Mikołaj. Piłka Milek? No, nie. To nie wiem czemu. Papa.
A ja no, dzięki wielkie za luca. Shit. Ej, kurde, nie kupiłem broni, fuck. Kamil. Dobra, porobię jej pistoletem. Nigga, please. Nie blokować mnie. Lewa, prawa? Flash? Był lewa. Kurwa, stary. Dobra. Aj! Ach, dostał mocno. Mhm. Zabij zakładnika, wtedy odblokowujesz achievement. Okej. Przekonałeś mnie. Mikołaj, jedziemy z nimi. Bardzo bym prosił o nie strzelanie do mnie. Plecy! Where? No i plecy, tam gdzie szliśmy. Zabiłeś ich wszystkich? No. No to ładne. 13-2. Sześć do jaja. Good. Good. Right clear. Left clear. Kaj. Mam go. I think from the back. I was right. Where is he? Kurwa. Nie pogodosz. Ej, cyberghostach stąd stary. No i jak grać z hopem, co się go pytam, gdzie jest wróg, a on mi nie powie, no. A widział go. Lupek. Stary, bo za niedługo mi brakuje pieniędzy. Ale DPI. O co chodzi w tej grze? No... Taki trochę PUBG. Taki trochę, tylko trochę mniejsza mapa. No idźcie, no a nie się czajcie. Jak pies. To jeża. No przeca mnie zaraz trafi. Mam go. No jak ty żeś go zabił? No Kamil, bronią palną. Nie wiem, stary, jak to robi się. Moja jakoś nie strzela. Może ci ktoś kapiszony załadował. Jak mam wziąć? Bych go zajebał teraz. No ja chciałem wziąć u zakładnika, stary. O, tu trzeba na niego patrzeć. Dobra. Nie, chociaż raz chciałbym zakładnika odnieść. Sieben 1. Dobrze.
Ej, ale ja mam teraz pomysł, kurde. Był kacyk po pijaństwie, menelstwie. Jak? O, ja, Co? był fus. Aha, u Seta czy był? No to w sumie mógł Nie. być. Nie było. No dobrze. Leszyk. Nie, to był Nate. Zaraz za drzwiami. Leszyk. Kurwa! Kamil, tył! Mam go. Kamilio, nie zapomnij No ja proszę tego o jeszcze- wiadomości jeszcze na jeden jest SD. AWP, Sorry za uważaj. spam, ale to ważne dla mnie. Na po lewej, na długo. Pozdyr i brano z 10 tam? złotych. Dzięki za dyszkę. Jak go zabijesz tym? Wątpię very much. Mikołaj Subek! Słyszę jak zmienia kurwa te... A, tutaj wyjdzie. Idzie tędy wyjść? Oddajcie mojej żonie moje makaroni! Nice! Ej, Mikołaj, jest jeden problem. Tak. Ile kosztuje kluczyk do skrzynki? Nie wiem. Powiedziałem, że otworzę skrzynkę na 2 suby. Otworzy, I może wpadł drugi. ci wypadnie kosa za $100. Mówisz? Jakie Ole, ich kurwiszone. porobiłem, stary. My ich porobili. No. 2 Zagrasz euro dziś. przeszło. Aha, no dobra, to dobra, to mogę otworzyć. Lewe Otworzę. drzwi. I tak jak zawsze. Tyły! Kurwa z tym No dobra. odrzutem. To słowo się rzekło, były 2 suby, w takim razie będzie trzeba otworzyć skrzyneczkę. Tylko pytanie jak? Ej, 21-3. A widzicie, trzeba było grać w CS-a. Może dzisiaj byłbym Izakiem. Czy miałbym takiego wąsa śmiesznego? Tako Vela. Dauer Vela. Ach, myślałem. O kurwa, stary. Lewe drzwi. Ej, w dupie, stary, mam tego Kevika. Ja Co ci pierdzielę. zrobił? No zabił mnie, 30 HP mu zostało. No, nie, stary, w dupie mam tego Kevika. Ja dostałem całe na pysk, a kurde, 89% tego miałem. Armora. To mam sobie no jedno wejście. Znaczy wejście, no te. Jest ino te. Wszyscy idą zawsze górą, zawsze. O kurde. Mleko, stary. Znaczy mi się te... Kurwiarzu. Nie. Subek! Tubek! Ura! Dużo miłości na czacie, proszę Much dorzucić. love. Rachait, albo Rahait, albo Rachait. Że ma, że... Much love, please, on the chat. Ja już tutaj kolegę dopisuję jako 217 subskrybent. Nice, stary, MVP.
O, gorko mi aż, Kamil. Dziękuję, dziękuję. Zaraz dopiszę suba, tylko skończymy albo, no, skończymy sobie gierkę, bo alt tapować muszę gry. Aż mi gorko. A ona tego nie lubi. A, Nazgot. Na pół. Chodzi ci o wpisanie tego klucza z Overwatcha? Kurwa zajebana, przepraszam. O, stary, jest stał na górze. Fuck. No nie, a nie, dobrze, 22,6, nie jest najgorzej. Czy jest szansa, że mną zagrać? No tak średnio bym powiedział, ja raczej nie przewiduję swojej przyszłości w tej grze. Przeszłość przewiduję, no ale ona już była. Facet. Co ty robisz? Trzymaj się, Daria, do zoba. Jaka ranga? Papyndekel. Subek! Kurde, subek! Co zaś? No, subek! To który to już? Titaneiro. Nie Tak, zaśpisz. dobrze przeczytałem? Spoko, Daria, nie zaśpię. No kurde. Wstanę sobie. Nie, no nie zaśpię, nie pójdę spać. Ale dżemna się na godzinę. Jakie mam zdanie o Suchej Górze? Nie mam. Jakie mam mieć zdanie? Nie kolejna skrzynka. Halo, halo, to był to były dwa A tam słupki. idzie jeszcze pójść. A, To, co, dobra. gdzie? Na prawo można pójść. No, ale nie teraz, Kamil. Daria, spoko. Spoko, spoko. LOL? Subek? Pojebał? No nieźle, to już muszę dwie skrzynki otworzyć. Przepraszam. Nie, spoko, przeszedłem ci przed... Sorry, Sub-Zero. No nieźle. Kurde, ogniem palą. Kąt? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Czemu nikt nie bierze tego? I will go. On But me, where? Take me on. No kurde, ja chciałem go donieść. Ej, idziemy na prawo zobejrzeć. Okej. No, Rain! Bite.
No i zasrał tym dymem, a ja tam chciałem poszczelać. A! Karamba! A! Pomóż se nogi. Halo Mariusz do spania. Lolko jest bastedowano. O stary. Achtung! A nie. O kurwa. O fuck. O shit. 1-1. Był przy tym drugim, tym, dokładniku. Hold. Casu jak marasu. Nie ma się co spinać. What? Ej, jak go słychać było? Może To gdzieś. pode mną. To gdzie? Jest... Mikołaj, jak ty żeś mi teraz zaimponował. No nieźle. No i co, Mikołaj, wygraliśmy? No, tą część tak. Aha, bo to jest zmiana. Mhm. Nice. Muertos. Biorę Muertosa, stary. Teraz będzie prościej, bo nie trzeba ich targać. I no nie robić tego, co oni robili wcześniej. O, właśnie bez to. Ja jebie. Papum. Zezatka? O? A, wyjebali ich. A! Cyber No bo Ghost za zabicie wyszedł. swojego. Dziwna drużyna za poddaniem się. Lol. No to co? No to stary został jeden. No. Ej, powiem ci szczerze, że ja nie wiem. Mamy takie szczęście do tych? Lamusów. Ej, ratowany jest zakładnik, stary. I właśnie go wziął. No, jest super. Move it.
Co sam było? Okej. Fajna koszulka Pumy, Niklas, koniem masz. Pisze Pags. Nie była w one-up-boxie. Była w Pixel-boxie. Się gra, się ma... O fuck. No! No! A, no! LOL! On był w tym kwiatku cały czas. What the fuck? Fuck. Dobra, wygraliśmy? Tak. Nie no, teraz jest, kurde, dobra, zaraz zaktualizuję. Co, zaś były suby? No, było trochę. Opie. Czy, kurde, byłeś w stanie nadążyć, stary? No dobrze, dobrze, dawajcie Kamilkowi suby, dawajcie. Jest teraz 172, stary, 8 subów i jeszcze, kurde, je losujemy z sławeczki. Moi A drodzy, później 10 subów to jest do zrobienia. i losujemy grę. To jest do zrobienia very much. Ała. Mama. Dzięki za ludca można poklikać. Klikać, żeby se to mnie nagiwało. Dzięki za ludca. No to 3 na jednym magazynku. Ała, ała. Mikołaj, sprawy. Właśnie. There. Over there. Where? Miguel. What? O, LOL? Ej, dlaczego oni się tak samo nazywają? A nie, Jawasem i Javasti. LOL. No! No! Wyrzuć pan ten metal. O. LOL na respie? He's on the rest. On the resp. Na tym, na samym helipadzie. Weź ten Right, celownik right do on the góry. helipad. On the left side of the helipad. Kurde! Mam wysoko celownik, to nie jest kurde w ziemi. Oh yeah, baby! Nie byłem ostatni. Baby. Baby, baby, please. Mikołaj, mam do otwarcia 2 skrzynki. Ej, Za wypadł mi suby. kamuflaż jakiś chujowy. Wiesz o tym? Okej. A ja nawet nie wiem, jak to się robi. A masz skrzynki? No mam skrzynki. No to włazisz w skrzynkę, klikasz na No. nią, kupujesz klucze i Czekaj, tylko otwierasz. zaktualizuję subgoal, bo kogoś może to mylić, bo mało nam brakuje do tego, by dzisiaj zrobić giveawaya jeszcze. 33,7. No takie staty, takie staty. Staty jak staty. Tak, no. niestety, no. Takie staty. Dobra, zobaczmy, co tam w tych skrzynkach się Overwatch kryje. Golden Loot Box na czat wrzucił Ratchite. Kodzik. Niech, niech ten chce ktoś, kodzik. niech chce ktoś wykorzysta. No. Jakiś człowiek dobrej woli. Ej, dobra, ja sobie zakończę tutaj odcinek na YouTube'a, bo ja to wszystko nagrywałem, bo to było takie w formie naszego powrotu, prawda, do CS-a po bardzo długim czasie. No i Kamil, co? Fajnie, fajnie, nie? Fajnie było, Fajnie, no. bardzo fajnie. Bardzo mi się podobało. Jak widzicie, kondycja jest. No, No. gdyby, prawda, nie nawał pracy innej, to byśmy w tym momencie już kierowali
Izaka prawdopodobnie. No. Mm. No i to by było na tyle. No, dziękuję za uwagę, prawda, zostawcie suba, łapkę mi, Kamilowi, wszystkim. Dziękuję. Im, jak macie jakichś znajomych, to im też. Wejdźcie na Facebooka, na G2A, na streamy właśnie na Twitchu. No.